Nwethiritwe ugicwaa naria ukagura mabati ja kwimba nyomba yaku na style iria ukwenda? Duralong Mabati Factory Limited, turi aja niuntu bwaku. Nitwendagia mabati ja rangi mwanya na ja mithemba mwanya ta Duralong Tile, Box Profile, Durahome kana Corrugated, Duralong Roman Tile na maguri ja kuguna mukuju waku. Mbitawa Muthomi kuma Duralong Mabati, ni ni Operations Manager, na ringi ndi Quality Control Officer. Duralong Mabati, tubwithacia mabati ya mithemba mwanya mwanya na rangi mwanya mwanya. Kwina rangi ya blue, charcoal grey, na iria ingi mbingi uro wisi. Tubwithacia na accessories ciayo ya ridges, twina ona kinya misumari na rubber washers. Tugitaa mabati yetu kulingana na ithimi bia nyumba yeku. Nkuruki ni tukamataira ateja betu mabati mwanka mucii. Duralong, turi Isiolo, barabarene ya kwerekera Isiolo Airport. Kumenya mantu nkuruki, turiungire obicine cietu kana turingire thimu gukurukira 0110 581 292. Duralong Mabati Factory Limited. Tested, approved and trusted.